Ağaç kakanlar muhteşem kuşlardandır. Dilleri o kadar uzundur ki kafa taslarını sarar ve beyinlerini her türlü darbeye karşı korur. Ağaç kakanlar yer çekiminden 1000 kat daha büyük kuvvetlerle günde 12.000 defaya kadar ağaçlara vurabilir ve hiç yara almadan kurtulabilirler. Ağaçlara açtıkları oyuklar sayesinde hem yemeklerini temin eder hem de kendilerine barınma için yuva yaparlar.